Hello guys, jotono lam sobo ani channel gang tabuk bolong thanai tongo mane hasugo ta hakuchugo nga belen chalo angwaspan thangi ko nga tini thangnai gna bolong tam tam kitang rong mano angke suirok bochini logi thango naidi mangnai tongo tei masai ko angke borok wene sung tini thangnai heke nai tongdina ro ani channel tini wa hini hai bolong je pai thang sera belai bolong toro hapung hatai kucuk kucuk joto ma thongoro tam nani hasukni lephang rok makhnai deba e bahai rok man thogota hangkai lephang rok tei mikhon rok tei nok sirok mano ngachung tini je mansa tunai je paisa je bolong bo tam tam tong abo nai bolong ko tei tam ngone hendiba ko abo hangka buini hap semani hok nga habing hino baksa semi tongo kai taklai ni hok nga hok no hino habing semani hok zawoi kajam mungjak bisa hangka abon hangka habing hino de semani to semanai hangke naidi ang him phai kamar ke ang asu bolongo kok semi ani bagai ang voice record nang sma khaisu hangka nai tongdian video tam tamo ndok nai tongdian no gimono kolom suka lah lagi di kolom tuh cini para rogo hangka lairu bazar sima payu hangke naidi yango hangka busuk lairu kaham kaham perahan sekoro kodo kaham kaham kai tongbai bolongo Nadi guys, angkiri no punya noksita no, noksi kaham kaham tonggo happen belai bolong kutu belai kokos tudo kuman juga, gangga kaham kaham kaki tonggo basa shoni haping puwa bo hangke, angkiri no sobai bela hangga kaham kaki tonggo hangga sab kaham kana thokja komen ke sari, abo hangga kaham kaki kano o mane kaham kaki kano o ngozata chikon jat o kaham kaki hasuk roni ta mane hok roni ibo hai hangga busu bukri moi belai ke khabo khak to wanga thokjago gabon bagi khak talangana je talang manchak gabon talangana ai tango edi bethai bangmani kaham kaham agi ni kerang ko thmarok ngoi tuman phayo
tabok sengki pilih tonggo nadi garing o jaga ni seng tabok phayo nadi busuk kesal sengo bahai ke himpai ke blai kosto mano hingke agi ni beri chupra robo hai ke no kosto mani phek na hai diba obo hingke sabne garing saimi obo nokong kerika mane aporo eknyong na hepno hamyang katan dakti ne chekap rok lama hingke kota kaisa tongo chong ayang dui tangnai tabo hapung kuchuk kuchuk chong kai tangnai hingke oro kwkruk bwsa malai rika naidi sini kalo bwsa blai ke tikangjak na bolong berai borok sini lai te porishram khaio tamni hingke khaprom bo ayang tango ayang naio sui rok hingke saimai diba borok lengjak suka tui kwrui bongni sinke tongo tui hingke abo bongno khanijak liya hingke oro nugui tui nong paikha nadi kwkruk bwsa to mane amprove bwsa no hingke chung tabuk nogo si thangui tongkha guys naitongni iko noksi angkhe tlang thangka ang langa hormali bokhorok liksuka ang langa rok hori loitroi ang tini no mane agi bo horka do waisa Tatande tarara rato yada nadi ko khetonu huri tongkha or para tongo hingke chung tai kuyang tei thangui tongo chung phaibruni tesi malai phiuka hingke dorgo direct nogo thangui chung malai phiunai guys naitong riani video no ibo haino paithak jora hingke yakorok suya chung tabuk nogo thangui nai chung nogo sopaikha guys eko chini noksi mothasa ni bisik nongkha kotor no motha mankha bwla hingke nadi chung paina nangmani chwlai 50-60 taka thangui tongo hai diba tipsi nango kwrwifru hingke kumpruk lai khe mano 40 taka 30 taka rok khlaiui aswk maya hingke khamka sai tongo amo nuko bubar rok gulapi khlaiui obo borsuk bubar chai mano hinui no angbo khosai tubukha do chai tongmani thik no do hingke ang waisa chai ni jeko chung chanai hingke khamkai ko amsung no khakmani sap khamka thokjak comment ke sana tapukdi dol rok angkhe thokjago hingke mui masing abo kisa sabara mamuya kwrui hingke chung jotobo chetori khakjak liya bwla mui masing oro godok rok khlaiui sapul jaga belai thogoi ko ready borsuk bubar ang bono phanai rinai obo phanfru ni result phano ang phungnai bahai ke chanai aborok norok no ang jotono phungnai ani blog no daily no nai tongkha hingke norok nugui manai sejna bwthai ang phungo khagui klangmani hingke obo bai godok chasinai phun ama sao nikhon bai khe godok chanai sejna bwthai bisik toriya kho mane kwlai khe do aswk ma bo maniya hingke muikhon ama sai tongo obo bai godok Could I